Chacha time. Come on. Please subscribe and sound the sound. Atras abate. This is Salem Ladies and Chacha na. Pagkaulusa, hindi pagkatitiro, di ka man magsarangkay, problema matinakambitay. Yeah! Kanya na may problema, buwas may kalipay, amuyin ni ang tao, samtang may kinabuhi pa. Alavera! Magbinuligay, magdinamangay kita. Problema nga mabuhat, pakurusahan mga anhiya. Magbinuligay, magdinamangay kita. Ako'y ni solusyon, ito nga kablasanon. Kaurusa, kapayanan resulta, ipapiti mo asawa para mabulingan ka. Ayaw pagtitiba, yan ayaw pagpadara, pakikitiro, nga pakikurusa. Magbinuligay, magdinabangay kita. Problema nga mabuhat, pakurusahan mga antiya. Magbinuligay, magdinabangay kita. Amoy ni solusyon, kita nga kablasanon. This is Salem Ladies and Chacha na. Sayaw sa katanan.
sa Barangay Tangunon. This is Salde Minisel. Cha-cha na. Sa mga probinsya ko, hingangaranan, maupay na pulong natan, kung ginmatan, diri ko ikaw, Bulagan, probinsya ko, nanatawhan, ikaw ang impikangan, sa kalipayan. Norte sa mga probinsya ko, hingangaranan, maupay na pulong natan, kung ginmatan, diri ko ikaw, Bulagan, probinsya ko, nanatawhan, ikaw ang impikangan, sa kalipayan. Sa Marinyo, kami nagtunay, na nakaisal sa piling sanbaybay, kaupay mag-iay-iay sa kalugaringon, bukos at kalipay. Noon sa mga probinsya ko, ingaranan, maupay na pulong ng kung ginmatan, diri ko ikaw, Bulagan, probinsya ko, nanatawhan, ikaw ang impikangan, sa kalipayan. Sa Marinyo, kami nagtunay, na nakaistar sa piling sanbaybay,